An de Primärschoulen hu mer scho ganz, ganz vill dynameschen Unterricht a mir an de Musekschoule waren do nach ganz am Frontalunterricht. An ech menge grad eng Musekschoul huet et verdéngt, dat Ganzt méi dynamesch ze maachen, méi ze sangen, méi ze klappen an um Spaass ze schaffen. De Solfège gëtt dacks als e bësse verstëbst ugesinn an dat wëlle mer änneren. E soll motivéieren, déi Jonk eben sech eng gutt theoretesch Basis ze ginn, fir dono gäre Musek ze léieren. De Solfège ass eng Geschierkëscht, déi hëlleft, d'Kreativitéit, de Virwëtz an d'Freed beim Musekmaachen ze entwéckelen. Ech gesinn déi nei Reform als enorm Chance fir all d'Kanner, déi dobaussen am Enseignement musical sinn a grad an d'Solfège-Course ginn. Eng Chance, well et eng ganz nei Approche ass. Si léieren dat ganz praktesch, si sange vill méi, si beweege sech zur Musek an dee ganzen Theorie-Volet fält ewech. Ech hoffen, datt all déi Kanner dobaussen an Zukunft vill Freed hu fir an d'Solfège-Coursen ze goen. Mir brauchen e Solfège, dee motivéiert, deen déi Jonk ënnerstëtzt doranner, hir Talenter z'entwéckelen, hir Interessie weider ze entwéckelen, an dat ass hei am Mëttelpunkt iwwer eng nei pädagogesch Approche. Ech gesinn déi aktuell Reform vum Solfège ganz positiv. Ech si ganz frou derfir, datt se kënnt. Se ass am Interesse vun de Kanner. Datt et derfir suergt, datt de ganzt Gefill fir an de Solfège ze goe fir d'Kanner vill méi positiv gëtt an datt se mat vill méi Freed dohinner wäerte goen. Fir d'Schüler ännert sech, dass mer u sech dem Alter méi gerecht kënne mat der Formation musicale ugoen a mir kënnen eben praxisorientéiert fir d'éischt de Gesang, fir d'éischt u sech d'Praxis virun d'Theorie stellen, fir dono och kënnen dann deene Schüler, déi weiderginn, individuell Léisungen op den Terrain ze bréngen. Also d'Schüler kënne méi fréi ufänken, dat heescht si kënne schonn am éischte Schouljoer, dat heescht am Cycle 2.1 am éischte Joer Solfège sinn. Si hunn dann 4 Joer Solfège, déi se musse man, a wa se dat fënneft Joer gemaach hunn, da kënnen se am Instrument sou wäit goe wéi se wëllen, wat soss net de Fall war. Soss huet een da missen ee sechst Joer hannendrun hänken an dat Ganzt huet sech vill méi laang gezunn, bis op Septième, sou dass mer elo am fënnefte Schouljoer scho kënnen mat eisem ganze Solfège fäerdeg sinn an dann ass Open End fir de Museksunterricht souzesoen. Well Musek, dat gehéiert zum Liewen derzou, dat gehéiert zur Gesellschaft derzou, dat stäerkt e jonke Mënsch, dat bréngt Mënschen zesummen, dat, jo, gëtt och d'Traditiounen un eng nei Generatioun weider.